Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum gorai no felai. Gorai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó? Bismillah gurufór báiyain, hás gorí hár social mediar báiyain, onora confuse ói giyó goi de dehá zar, onora dase behúc mikká ói giyó goi de dehá zar. Hás gorí húcot táibolla thaime thaime báiyaindor muúntu kessú kessú házir ói hotá hoó za. Mor báiyain, ze tará lilla billa Allalla bóli laimmé, ze tará nobir sunnot loi Kurani, Allah taala rasta, Kurani rasta, Kuranot mazé zendilla dini rasta dehái diyé, dini rastar uore laimmé de báiyain. Iín dase confuse no honodin, iín dase honodinolla dase gair rasta iktiyari gorí no fare. Tarár bútore zendilla Allar wada asé, endilla Allar wadaré fura gorí ham gorédde yían onoráre hár ottór mazé hár báiyaindóre zanai diya, mani dase mehénnot goríyoró zanai diya za Ruáingga etebare, Ruáinggar biccác ekin ze tará Allah ola báiyain asé, mumin bonda ókkol, bondi ókkol asé, ítara confuse no óibolla zanai diya za. Ó báiyain, Arkanor zobinor mazé mani dase 70 bosór foijjonto kaferor gulamit, aziya dase kaferor zala zontronar mazé, duk hostor mazé Ruáingga koum iín dase falana óiye de. Toi aziya hé zagar mazé Allah subhanahu wa taalar rahám korom loiyoró hé zobinor fuain, hé zobinor mazé aziya hátiyar dóri, illa Allar Kuranoré zinda rakíbar, nobir torikaré zinda rakíbolla bóli hoói mujahéd boinné dé. Ó báiyain, mujahéd híin dase onorá asmanottú laimmé bóliyo no tháijjo, ar dase baár mullukóttu goillé bóliyo no tháijjo. Hé zobinor muhábbot ola, hé zobinor kúnor foidaic, hé zobinor mani dase fuain ókkol, aziya nojuwani ókkol, aziya duk hosto bordac gorí no fari, gulamiré cúri diyoró, azadir torof kodom baráiyoró, aziya jihad bóli hoói Allar rastat nizor janoré kurbani goríbolla tíaiyé dé. Héçe bútore zediggín niki dase batpari gorér, zediggín bokuwas ókkol gorér, tora botora hotá ókkol tuler, onorá iínoré bórosa no goijjó, iínor uore ekin no goijjó. Onorá dase ze tará Allalla laimmé, hé tará dase bondalla honodin ói no fare. E hotá onorá mahásús raikkó. Héçe dase onorá tora botora kisím bokisím endilla Abu Ammaror uore elzam lagai, endilla Moulana Mustak sáfor uore elzam lagai, endilla Háledor uore elzam lagai, zediggín niki batpari gorér, onorá tarár hotá loi, tarár amol loi, tarár sola loi, zediggín Ruáinggar social mediar mazé tora botora hotá neeler, iín loi báiyain asmane ar de zobine forok. Onorá iínoré bórosa no goijjó, zetóddin foijjonto morkozottu awas no de, morkozi báiyain de dase elaniyar sáte hotá tulí no de, ó Ruáingga báiyain, añára mani Ruáinggar munafek jomat zibá niki ARSU asé, ibá loi añára loiyoró uggúa óiyoró aziya taráre mumen boni giyé goi, tará loi añára loi miliyoró aziya kafer ókkol loi mukabela gorír. Héndilla zetóddin morkozir torfóttu elaniya zibá ARSAr mani hotá hoibar zimmadar asé, híbar torfóttu no aiyé. Etóddin zodi Arkanor bútottu zodi borottú boro komandar kualar de endilla báiye zodi hoiyé dóito gele onoré hotá yían social mediat no tuilló. Yían faseki hotá, yían honódin ói no fare. Óiti morkozi elan Ruáingar uore, Ruáingar midiyar mazé, Ruáingar hotá sole de midiyar mazé, aziya taráttu aiyóre disual hotá hoitó honó taráttu fuzá óiye de no. Héndilla ARSUr zedin niki ARSU loiyóre ARSA loi millé engoi onora sabuti, dolili, sóiyi forman onoráttu otúnot faiba, zetúnot niki de asé ARSUr membor no, ARSUr zin komandar ókkol, zimmadar ókkol asé, zin niki ARSAr zimmadar ókkol asé, dunúwa dhái mili social midiyat ai añára Munafiki goijjílam de iín cúri di félai, añára mumin boniyóre de asé, ek rasta jihadi ektiyar goijjí, en hoi dunú torfóttu elan uiththé, edin borosa goijjó báiyain. Zedin niki ehón batpari ókkol gorér, Arkanor bútottu tuli der, boro boro moulana sáb kuwalai tuli der, boro boro zimmadar komandar kuwalai tuli der, iín beggín e mani de asé koumor dil loi kéladde, koumor de asé demak loi kéladde, onoráttu e hotá buzón sa. Ó báiyain, Arkanor zobinor mazé foran doiya de asé dudor girós beggín asé, gai falibar girós nái. Arkanor zobinor juwani ókkole ziíne niki de asé nizor janoré kurbani goríyoró, nizor azadiré tuar, Arkanor mazé de asé din Islam bolon goríbolla, din Islam kayem rakíbolla kucíc gorédde jomaat, híbar uore zediggín enzam ókkol, endilla nurani fán boi fán gorí de asé, endilla banai banai koumor dilot mazé rahámaiyé de sistem loiyoró hotá di diyoró, koumoré de asé konfius gorí féledde. Ó báiyain, Arkanor zobinor jan doiya, onora de asé, mal doiya, jan doiya, ARSAre baade ar kiyóre lon no faiba. Onora só, iín de asé, zibá RSO jomaat buli hoiyóre Ruáingar namor uore asé. Héndilla 2016, 2017 mazé accíl de mor báiyain, hé jomaat íba ehón nái. Ehón tará polotiks adde siyasir uore Bangladecór besakina gulam boniyóre tará de asé dalala gorédde, yaba tejara gorédde, Ruáinga koumor muhábbotottú tará loutiyóre bicí duré giyé goi. Ruáinga koumor muhábbotor bútore tará zudi táito, aziya tará nizeré nize hoiyé de ARSAye zulum gorér, añára cánti ani dibolla kemfor uore, añára ARSAre duñraiyúm en hoóilde uggúa jomaat, RSOr namor uore. E RSO ola zobinot mazé, Bangladecór zobinor uore rifuzir kemot hodúkkun mozulum maa bóinain, masum maa bóinain, héndilla juan burá, hodúkkun kotol goijjé onorá deikkó sokor uore. Tarár ducmoni táile ARSAr loi asé de, tará aziya faflikor uore kiyólla hámla goijjé. Tarár ducmoni táile ARSAr uore asé de, tará ziro fointke hámla goijjé. Tarár ducmoni táile ARSAr uore asé de, tará aziya faflikor lidar Mohibbullare kiyólla hótom goijjé. Aziya tarár ducmoni ARSAr uore asé de, aziya tará héndilla mastor Dil Mahámmodore kiyá hótom goijjé, héndilla tarár ARSAr ducmoni, tarár de asé, mani de asé ARSAr uore asé de, aziya tará de asé ARSAr zimmadar héndilla, Saudi Arob oinno oinno mullukor mazé ARSAr zimmadar ókkol tuwai tuwai kiyá golai felaibólla kucíc goijjé, onoráttu e hotá báfa foribó. Onorár azadi zodi aní dedde óito gile, ekkán decóre azadi loibolla uggúa dhái uiththé de, dhái íbaré, híbaye hórabi gorédde héndilla dekédde, sabut zodi ódde óito gile, tuñí gom goríbolla uiththó de noné, tuáñr bútore kiyólla yáttoró tinso duna hórabi de asé, koum mari felaibólla kucíc gorór. Toi báiyain, jomaat íba honódin koumor ofadarit aái no faribó, ofadarit odin aibó, zedin niki koum íbar lidar zalem ókkol, ziín niki de asé neta kuwalar, ziín de asé, mani, tora botora duniyar kuna kuna, mani, duñroiya kuwalaiyóre de asé, Ruáingar dalala, Ruáingar de asé tejarot goríbolla kucíc gorér, manúic ín zetódin lidarit asé, e RSOr namor uore zediggín nojuwani ókkol Ruáingar fuain asé, ín beggín borbadi, ín honódin bálair torof aái no faribó. Kiyólla tarár fossóro ziba, sáni ziba asé, íba de asé munafek. Híbare age hóthai fela foribó, toi Arkanor zobinor mazé ek sáñte de asé pat boni lorai gorí faribó de, onoráttu e hotá buzá foribó. Ó báiyain, ARSAr soport goróya, muhábbot goróya báiyain, onorá koumoré uitar hotá, itar hotá fúni fúni, endilla de sosiyal midiyat ai boyan ókkol doódde, ARSA loi, RSO loi miliyóre, aziya kafer loi mukabela gorér, aziya en gorér, en gorér, en goi tora tora goródde, ítara ARSAr kúñc tuadde, ARSAr kúñc dóredde, zendilla bonor órin maribólla de asé insán ókkole, kuñur ókkol fale, zendilla bonor órin maribólla zal ókkol bana, zendilla bonor órin maribólla cíyari ókkol boni kúñc dóri dóri óre tua, endilla ARSAr kúñc tuadde tará. Hítara keéngorí ARSAr loi uggúa óiyoré kafer loi mukabela gorí azadi tuar, en hoi biccác gorór báiyain. Onoráre e hotá zanai diya zadde, odin biccác goijjó, social mediar hotáre zedin neki zimmadar hotá hoibar Ruáingar uggúa mosuliyat banai diyé dé ARSA ye, híbaye aiyóre moidanor mazé Cek Burháne zodi tuillé de óito gile, ói, añára Ruáinga báiyain uggúa ói giyói, añára ezzon loi ezzone dase ducmoni cúri di felaiyí, munafiki gora cúri di felaiyí, añára Allar loi ahad goríyoró, Allar loi wada gorí moidanor mazé dunú dhail laimmi en hoiyóre zedin ARSAr torfóttu elan de, ze héndilla dase ARSUr torfóttu fúañti musterek elan de, hédin dase onorá hotá íba nocor goijjó. Ó báiyain, ehón kuna kuna dase ARSA cíyor honnót asé tuáñdde zagar mazé. Aziya rifuzir kemot ediggín nojuwan fuain ókkol, trenin diya fuain ókkol, aziya Bormar bútore kodom maribólla forsun no der. Aziya rasta bon gorí diyé, aziya Bangladecór hókumot loi, Bormar hókumot loi, aziya ARSU loi miliyóre e Ruáinga nojuwan ókkol dase zine trenin ogaira loiyóre nizor hókolla mehénnot goríbolla sai, hítarare ziyól golai felaiyé, kuna kuna dase tarare fara rifuzir kemottu cáçaiyóre dase geramor kuna kuna gorí felaiyé. Ó báiyain, aijjó foijjonto tuáñra hotá yíanoré zodi modotgar bonot dóito gile onorá Allar naforman boniba. Hítarar dike Arkanor azadi zodi soót dóito gile onorá 70 bosór duk faiyó de gulami accíla de, e gulamir entezar goró. Onorá mani sabet kodom táko, Allah taala modotgar, Allah modot goróiya, Allah Rahmanur Rahim, Allah dase bicí ador goróiya. Allah dase bicí bicí goni, Allattú, Allar gonimotor címana sára Allaye dase onoráre saát dóito gile, onorár e zendilla folana jomat, dosana jomat, honó jomat no laibó. Ziínoré neki rarir fuain ókkol, goribor fuain ókkol, ailla sasa ókkol en goitá cerar, Allah taala sailé hítarar hátot mazé onorár azadi dit fare, onorár cánti dit fare. Allattú tuañgoror dorkar no, Allattú elómdaror dorkar no, Allattú dase bolir dorkar no, Allaye leçattú no loi fare. Allah saát dóito gile mor báiyain, Arkanor zobinor mazé mani foóila zeén soillíl, mujahédor dase torkiyot, mujahédor torki, mujahédor mehénnot ehóno eén solat asé, mumkin yó solat táibo. Zendilla Allar loi ahad goijjé, zendilla báiyain báiyain ettefak óiyoró, Arkanor zobin azad ó foijjonto, Arkanor hók dase, Ruáingar hók Ruáingar hátot de foijjonto, mani dase añára janat de mal kurbanit así, eén goi zende zetóddin Allar loi wada, zeétte Allar loi wada goijjíl, ehóno asé wadar uore, more foijjonto Allar loiyóre wadar uore dase báiyain sabet kodom asé de yíanor forman onorá báiyaindóre diya zar, onorá dase confuse no óiyo, Arkanor zobinot incállah azadi dase Ruáingar hátot aá foribó. Yíanoré ummit rakó mor báiyain, Allar rahámotor uore dase mayus no óiyo, Allar rahámotor nozor, Allattú dase rahámotor uore dase, Allar rahámotor uore entezar goró. Assalamu alaikum.